Mary ki kalang ding wa ke corner ang ding wa. Oh, oh. Chile fu zo. Fu zo, fu pen pen. Van mun ropui, hmangai ram khi, mi thianghlim te in a ni. Anni hnena cheng ve turin, khawvel thilte chu pai la, khawvel hi a ral hun in, na gina a in nuam a. Mi thianghlimte lenna ram a, van in a kan cheng ang. Chatuan in nuam ropui tak a, lengte zawng chung khat an ni. Chu in nuam ah cheng ve turin, chu in nuam ah cheng ve turin, chitin hnam tin an sawm a, chitin hnam tin an sawm. A hoi. Zei hiu. Hei, lam min le. Zei e, zei e. Hi guys. In neite hi fel thei khop mai u. chung in, a hmangaina chu bel mi hi, a lal hun in, na tina a in nuam a. Mi thianghlimte lenna ram a, van in a kan chêng ang. Van mun lopui, hmangai ram hi, mi thianghlimte in a ni. Anni hnena chêng ve turin, khawvel thilte chu pai la, khawvel mi hi, a lal hun in, na tina a in nuam a. Mi thianghlimte lenna ram a, van in a kan chêng ang. Chatuan in nuam ropui tak a, lengte zawng chung khat an ni. Chu in nuam a chêng ve turin, chitin nam tin an sawm a. Khawvel mi hi, a lal hun in, na tina a in nuam a. Mi thianghlimte lenna ram a, van in a kan chêng ang. Sandamtu thina mun lopui, Sandamtu thina mun lopui, hmangaina hi an hril ve. Inbuatsai hun a kim chung in, a hmangaina chu ring la. Khawvel mi hi, a lal hun in, na tina a in nuam a. Mi thianghlimte lenna ram a, van in a kan chêng ang. Pakhat zel an kal kawm in, pakhat zel an kal kawm in aw. Pakhat zel a an kal kawm in, an kiang thi chung kawt in le, lungtu zong zong chatuan mun a, kim leh ni a um a. Khawvel mi hi, a lal hun in, Ka nau tawh a. Shooting zo tu hi photo session phat, lim kila ziah ziah ta. Kei Xmas a ding khat dei dim kilang. Pu la ngai khat dei kei a. Cameraman pa le a kichang zo ta pua ti hi, khat a kilâk leh khat in kei la mai, kei la mai. U Haupu lak vawt. Ma hi second Saturday leh ka neu lai pat kha zi nei ding a kigen hi tu kha le. Dan a kha le second Saturday leh zi ka nei dai hung ti kit kei khan a la gingcha maw. Oi, chula ka vak geldok kit tin tin.